Hallelujah. Praise the Lord. Kaitor kaham, bini khairokma paiphlaiya, bini hamjakma paiphlaiya. Haino hai belai sep kaham. Hallelujah, o sarik phang jorao Kaitor belai kheno sujuk kaham, opportunity kaham chini thani o yaphar rwkha. Hallelujah, phaidi chwng magwnang khlai laiya. Tini bo haino chwng Kaitorni kogo kuplung lainai, Kaitorno worship khai lainai. Tei obo hai kheno chwng Kaitor teibo tor lainai, step by step, teibo maturity level, teibo better position, excellent level o chwng thang laiya. Hallelujah. Praise the Lord. Kha srangjak da? Tongthokjak da? Hallelujah. Network maybe kisa problem khlaina hai ma tongo tini. Tangwi hinmale aswk network hamthaya tini. Hallelujah. Norok ani khorang clear khe khwnaya tong. Hallelujah. Phaidi hwnkhe dakti dakti phaibaidi. Tei chwng tini bo haino tei kaisa position o excellent level o chwng thanglainai Kaitoro. Tangwi hinmale bwsago chwng jeswk phano torlaidi, pholao torya hwnkhe bwsakni torma abo magwnang se. Hallelujah. Tomungno chwng bwsago le torwi tongkha, boyos wngwi tongkha, umor wngwi tongkha. Phiyaba tomungno pholao chwng torya hwnkhe, a bwsago tormani abo magwnang se. Aboni bagwino chini life o, chini langmao important bobo hwnmale pholao mature wngnani, pholao excellent level o thangnani, pholao better position o thangnani. Hallelujah. Aphuru se Kaitorni joto muchungma abo chini bisingtwi fill up wngnai, tei chini bisingtwi Kaitorni mung chwngsacha wngnai. Phaidi srapsa Kaitorno jora rwlaiano prayer o, tei chwng lob laiano Kaitorno, tei tini ni Kaitorni a je phwrwngna muchungjakmani kokrokni bagwi chwng tiyar wng laiano. Amen. Thank you, Lord. O shakara lara magara baste ke shukoro thokore magara balara badagara moilore boste kiri tekiri magara balara baste ke. Thank you, Lord. Thank you, Lord. O ratha khara maste ke. Thank you. Hallelujah. O raba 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 shekerima jaka raste ke shekerima. Hallelujah. Bara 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 sheke raba zaka rana thala rima gara bosti ke. Oh, hallelujah. Ratha khala rama khara masti ke. Hallelujah. Thank you, Lord. Nini hamjakmungni bagwi, nini twi dulmungni bagwi. Apha tini bo haino belai kheno jora kaham. Tangwi himla bo nwng rwmani, Lord. Apha chwng tini bo magwnang ya. Nini kok bai khe kuplungwi mannai. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Obo hai kheno life ni bisingtwi nwng obo hai khe nukhung rwmani bagwi, Lord. Hambai, Lord, je live nai tongnai borok langmani bagwi. Thank you, Lord, nwng borokno belai khe hamjago, Lord. Thank you, Lord, borok nukhungni bagwi. Thank you, Lord, borok langmani bagwi. Thank you, Lord, borokni joto samung humungni bagwi. Thank you, Lord, nwng borokno kwthang tonwi bebakno borokni nangma rogo supungwi nwng borokno bless khlai tongmani bagwi. Thank you, Lord. Oh, hallelujah. Oh, shakara lara magara basti ki shatha thala rima gara balara. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, thank you. Oh, shakari thakhara magara balara badagara mostiki. Thank you, Lord. Ang nini si, Lord. Ang nini si, Lord. Hallelujah. Oro je nai tongnai borok chwng joto nini mang si, Lord. Apha. Thank you, Lord. Nini thwi kwtharni bagwi. Thank you, Lord. Nini hamjakmungni bagwi. Hallelujah. Hallelujah. Phari chwng pal khe chini Kaitorno chwng lob laiano. Hallelujah. Mahima ho teri. Hallelujah. Lobjaknani joggo Kaitor simi se, Jisu Khristo simi se. Phari chwng pal khe, tongno manya hwnkha khe follow khlai di. Mahima ho teri, o mahima ho teri, Yeshu, mahima ho teri. Hallelujah. O mahima ho teri, mahima ho teri, o mahima ho teri, Yeshu, mahima ho teri. Ucha aur ucha सबसे ऊंचा रहे तेरा नाम। Hallelujah. ऊंचा और ऊंचा, सबसे ऊंचा रहे तेरा नाम। Hallelujah. Phadi Kokborok bai. Lobjak thwng nini mung. Lobjak thwng nini mung. O lobjak thwng nini mung Subrai. Lobjak thwng nini mung. Kuchuk tei kuchuk, bebakni slai kuchuk nini mung. Phadi pal khe. Kuchuk tei kuchuk, bebakni slai kuchuk nini mung. Hallelujah, praise the Lord. Lobjaknani bagwi joggo sabo hwnmale Kaitor simi se, kuchuk sabo hwnmale Kaitor simi se, bebakni slai kuchuk sabo hwnmale Kaitor simi se. Hallelujah, praise the Lord. Aboni bagwi church, chwng chini Kaitor obo hai khe mano chwng lob lai thai, obo hai khe mano chini Kaitorni sinimungno chwng chini bukhuk tei per rwthai tei saphlai mang chwng tongthai. Hallelujah. Praise the Lord. Ang tini ni title nono nukha na, borom chwng jotono no khlainai, phiyaba asama, khatungma bebak chwng Kaitorni thani chwngna nangnai. Hallelujah. Swngcharni leader no chwng borom khlainai, respect rwnai, joto borokno chwng borom khlainai, respect rwnai, hamjaknai, phiyaba asama le Kaitorni thani chwng thai, bebak asamung Kaitorni thani, bebak mana muchungma, bebak nini joto nangmani abo Kaitorni thani nwng expect khlai tai, tei bebak bini thani nwng depend khlai tai. Hallelujah. Praise the Lord. Tangwi hinmale tini borok rok aboni bagwino yapri koroi tongo. Borom, respect, bebakno thik tongo, but asamani, depend khlaimani swngcharo abo wrong. Tangwi hinmale swngcharni aroni chwng phaiya, chwng Kaitorni aroni se phaio, chwng sasa Kaitorni aroni se chwng o swngcharo sok paio. So chini asamung, chini depend, haikhe chini joto abo chwng Kaitorni aro se asa thai. Tangwi hinmale o swngchar chwngno mungsa phano rwi manya, supungwi, khatung rwui, tongthok rwui, bebagono alaida khe rwi manai sabo male Kaitor simi se. Hallelujah. Praise the Lord. So aboni bagwino phaidi chwng jotono borom khlainai, chwng bo jotono respect rwnai, chwng jotono hamjaknai, phiyaba asamani le Kaitorni phaising se chwng wngthai. Hallelujah. Chini khatungmung tongthokmung Kaitorni phaising se wngthai. Hallelujah. Aboni bagwino chini bukhuk tei saboni mung lobjak nangnai, Kaitorni mung se lobjak nangnai. Phadi church pal khe. Lobjak thwng nini mung. Hallelujah. Lobjak thwng nini mung. O lobjak thwng nini mung Subrai. Lobjak thwng nini mung. Kuchuk tei kuchuk, bebakni slai kuchuk nini mung. Kuchuk tei kuchuk, bebakni slai kuchuk nini mung. Hallelujah. Praise the Lord. Kuchuk saboni mung, Kaitorni mung se. Lobjakna bagwi joggo sabo Kaitor se. Mung khurjaknani bagwi joggo sabo Kaitor se. Bebakni slai kuchuk sabo Kaitor se. Nono ano kwthang tonnai sabo Kaitor se. Aswk chamung nwngmung chini langmao alaida khe tonnai sabo Kaitor se. Mungsa phano chini hwnwi kwrwi, bebak Kaitorni mang se. Hallelujah. Praise the Lord. So aboni bagwino phadi chini khano Kaitorni thani chwng yaphar laianw. Chini khunjuno chwng chini Kaitorni thani yaphar laianw. Bebak chwng chini Kaitorni thani yaphar laianw. Hallelujah. O ratha khara magara masteki. O ratha khara bagara balara magara mosteki. Thank you, Lord, jora kahamni bagwi, o opportunity kahamni bagwi. Hallelujah. Thank you, thank you, Lord. Thank you, Lord. O ratha khara masteki. Oh, hallelujah. Thank you. Hallelujah. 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 Church, tini chwng je jora kaham manmani Kaitorni jarwi se. So depend khlai di Kaitorno, asa di Kaitorno, tini nono mungsa swk kwtal yaphana thangwi tongo. Hallelujah. Nwng mungsa swk kwtalno nwng tini receive khlaina thangwi tongo. So excited wng di. Kaitor nini langmao tini supungna thangwi tongo. Nono yapharwi, nono bless khlaiwi, nono teibo higher position o, better position o, excellent position o nono twlangna thangwi tongo. Hallelujah. Praise the Lord. Tini aswk jora kaham. Obo hai khe sal brum brum Kaitor chwngno sep khlai rwmani Kaitorni muchungma tongo oro. Kaitor mungsa swk, yes, better thaio chwngno twlangna nai tongo. Hallelujah. Phadi chwng ready wng laiani. Phadi chwng ready wng laiani. Church. Hallelujah. Oh, shakara lara magara bastiki. Hallelujah. Chwng Sodom and Gomorrah o chwng muitu khlai nai laiani. Naidi, Sodom and Gomorrah sokomorjaknani slai swkang Abraham bai Kaitor bai, Abraham Kaitor bai conversation wngkha, kok salaikha. Hallelujah. Sodom and Gomorrah belai naithok, chwngsacha kaisa city, hai khe bo kaisa sohor, phiyaba tamo bai kuplungwi tongkha aro hwnmale chamung hamya, nwngmung hamya, tomung sitra, aswk khe hamya wngkha aro abo naharnani moton, aro tongnani ama hai tongkhor wngliya, belai leta pata wngwi thangkha. Phiyaba belai kheno naithok kaisa town hai khe city tongmani, phiyaba Kaitor a sitra hamyarokno nugwi tamo uansukha, "Ang sokomorwi khibisinai, ang dongso khlai khibisinai Sodom and Gomorrah-no," hwnwi Kaitor obo hai khe, Hallelujah, Kaitor obo hai khe kha songkha. Phiyaba Abraham, hai khe ba Abraham, a Kaitor baino, je Kaitor sokomorna thangwi tongnai, o Sodom and Gomorrah-no bo bai kok salaikha. Hallelujah. Tamo saka, "O Kaitor, tomungno Sodom and Gomorrah-o 50 jona borok kaham tongkhe nwng Sodom and Gomorrah-no sokomor glangna bla? Nwng Sodom and Gomorrah-no sokomor glangna bla?" hwnwi Abraham Kaitorni thani request khlaikha. Phiyaba Kaitor tamo saka, "Ao Abraham, tomungno 50 jona borok kaham tongkhe ang Sodom and Gomorrah-no sokomor glak," hwnwi sao. Hallelujah. Yes, Tripura no tini komornani kirijagwi tonglai, dongso wngnani kirijagwi tonglai, dopha kwmanani kirijagwi tonglaio. Bebakno thik tongo, phiyaba 50 jona o chwng khodai khopjak. Borok kaham 50 jona Tripura o borok kaham 50 jona o chwng khodai khopjak. Hallelujah. Praise the Lord. A 50 jona o nwng khopjaknani muchung. Bisi nangya, Tripura hasteno swlainani bagwi, Sodom and Gomorrah save wngnani bagwi, mwthangjaknani bagwi, dongso wngya khe tongnani bagwi, 50 jona borok se request khlaio Abraham. Hallelujah. Kaitor bo tamo saka, "Ao, tomungno 50 jona tongkhe ang sokomor glak, Sodom and Gomorrah no ang dongso khlai glak," hwnwi Kaitor saka. Hallelujah. Praise the Lord. Tini bo same. Nini nukhungo nwng belai kheno hamsajak nwng nukna muchungwi, nini langmao, Tripura hasteo, nini kamio, dophao bebakno thik tongo, a borok kahamo nwng khodai khopjak. Hallelujah. Praise the Lord. Phiyaba Abraham lekhai naimani 50 jona kaya, aboni bagwi haino hai request khlai phika, "O Kaitor, 50 jona, 45 hwnkhe le, o Kaitor, 40 hwnkhe le," abo hai khe request khlaite, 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 bo jaga sok paikha, 10 jona jora sok paikha. Hallelujah. Last request Abraham ni tamo, "O Lord, tomungno 10 jona borok kaham tongkha hwnkhe nwng Sodom and Gomorrah no sokomor glak na bla?" hwnwi jephru Abraham last request Kaitor no khlaio. Even Kaitor a last request no poito accept khlaio. "Ao Abraham, tomungno 10 jona borok kaham tongkhe ang Sodom and Gomorrah no sokomorwi khibi glak," hwnwi. Hallelujah. Praise the Lord. O Tripura hasteno swlaijak khe nuknani muchung khe nwng tomono hamsajak, blessed kaisa state, hai khe hamsajak kaisa dopha khe nwng nukna muchung kha khe borok kwbangma nangya, 10 jona baino yapri nwng sei mano, tomono 10 jona ak kahamo tong khe, ak 10 jona baino tei bebak borok rok kaham phasingo thangnai, tangwi hinmale Kaitor chwngno hamjago. Praise the Lord. Chwng sak bedogwi yapri sei phainai. Ao Kaitor nwng khlai sidi, nwng mano hwnwi chwng Kaitorni thani jephuru asao yapri sei phaio, aphuru Kaitor samung khlai mannai. Hallelujah. Yes, chwng aswk Tripura haste borok kwbangma o. Yes, jotono jani ja Kaitor bai halok bowi tonglaio. But tini life o chwng khorok bwswk tong, 23 jona se. Hallelujah. Kha ta thwi di. 24 jona wngkha tabuk. Hallelujah. Praise the Lord. Bwkha ta bai di. Kaitor chwngno hamjago. Chwngno khibiya Kaitor. Chini bisingtwi Kaitor mungsaswk special no o Tripura haste phwrwngna thangwi tongo, but tiyar wngjak rok, ready wngjak rok simi se a Kaitor je khlaina thangmani a uanama singsa samung, a kwmangma singsa samungno nugwi mannai. Hallelujah. So aboni bagwi kha ta thwi di. Patient narak di Kaitoro. Sak bedogwi rwdi Kaitoro. Yapharwi rwdi bebak Kaitoro. Hallelujah. Praise the Lord. Kaitor chwng chini bisingtwi samung khlaina thangwi tongo. Special no Kaitor yaphana thangwi tongo Tripura hasteo. But chini sak bedokmung, Kaitorni thani o asamung abo kwbang wngna nangnai. Hallelujah. Bebak Kaitorni thani o asamung, khatungmung, depend abo bebak Kaitorni thani wngna nangnai. Hallelujah. Naidi, swngcharni joto borokno chwng respect khlainai. Kebo phano walaina ta thangdi. Kebo bai phano tamnai halok sitra khlaina ta thangdi, jotono hamjakdi, jotono borom khlaidi. Ale tuma bukung bara, bukung kolok, khitung bara, khitung kolok, bebakno jotono respect rwdi, borom rwdi. Phiyaba thaisa phano, laisa phano, thopsa phano, a swngcharni phaisingo, swngcharni leaders ni phaisingo nwng expect ta khlaidi mungsa phano. Bebakno expect borok khainai, nwng Kaitor se khlaidi. Nwng bebak samni thani asa nai, Kaitorni thani se asa di. Tang himale nini bokhorogo twng bwswk bwkhnai tong, nwng baithang sai manya, but Kaitor baithang sai mano, nini bokhorogo twng bwswk bwkhnai tong. Tomono tini twngsa kogwi thangkha hwnkhe Kaitorni thani abobo record tongo, o phononi bokhorokni twngsa tini bwkhnai kokkha. Hallelujah. Kaitor nini bokhorokni bwkhnaino se lekhajak hwnkhe, naidi bo nini langmano bwswk kaham khlai manno, naidi bo nini langmano bwswk better khlai manno. Hallelujah. Aboni bagwino nwng bwswk jora sak bedogwi rw Kaitorno, abo se tabuk swngmung kotor hwnkhe. Hallelujah. Praise the Lord. Naidi chwng jotono swngcharni samungono jotono engage. Kebo phano swngchar bai engage wngya abo haiya. Jotono engage, chwng samung khlai laio, job khlai laio, business khlai laio, joto borok bai ma tongo. Tangmano chwng swngcharo tongmani ba. Aborok bebakno, aborok bebakno wngnai, haikhe abo tongnaino, but aborokni bisingo 100% depend nwng saboni thani ma khlainai hwnmale Kaitorni thani se ma khlainai. Nwng jesa hao phano tongthung, nwng jesa samung phano khlaithung, Kaitor a samung twi nono bless khlainai. Aboni mane tomung sitra tomung, samung hamya samungni kokno ang saui tongya. Hallelujah. Kaitor muchungjakmani samung nwng tomono yapri sajak. A samung tomono lukuni mokolo chikon sapa nwngthung, Kaitor a chikon twino bless khlainai, hamari khlainai. Hallelujah. Praise the Lord. Main khe chwng Kaitorni kokno se khnanani nango. Kaitor tamo saka Abrahamno, 10 jona tomono tongkhe, Abraham request khlaimani bwswk last 10 jona se, phiyaba 10 jona phano Sodom and Gomorrah o borok kaham kwrwi kha. Aboni bagwi tam ma khlaikha Kaitor? Sokomorwi painani bagwi bini sorgoni suarirokno rohorkha. Hallelujah. Phiyaba 10 jona kaya phano a Sodom and Gomorrah bisingo Lot tei bini family tongo. 10 jona kaya hai phano Lot tei bini family tongo. Lot bini bwsajwk khoroknwi tei bihik khorokbwrwi tongo. Hallelujah. Naidi Kaitor aswk a town kotorno sokomorna thangwi tongo. Muchungkhe bo bebak borokno sokomorwi pai mano. Phiyaba bini thani asai tongnai, bini borok, bini thani asanai, bini thani poito khlainai, abo hai borokno bo khibiya, yakarya. Aboni proman Lotni family no save khlaimani chwng aro nugo. Chwng tam saka Lotni family no ongkhor sidi, o town ni ongkhor sidi, o philwi ta nasik sidi tai, thangdi ganani kami o. Hallelujah. Hakchal khe thangdi. Phiyaba Lot belai chakra, boyes gwnangmani bagwi ang o ganani o kami o thangsi hwnwi Kaitorno request khlaimani bai. Abo hai kheno Kaitor bo grant khlai khe bono thangdi. Tobo oroni kutul sidi, ongkhor sidi nwng. Ukuluk uphilwi ta nasik sidi hwnwi Lotno Kaitor obo hai khe tam khlai kha. Dagimung dagi kha. Phiyaba tamo wngkha chwng a jagano bo sai mano. Aswk Kaitor khairogwi borokno save khlaimani se, ukuluk uphilwi ta nasik sidi hinmani se. Tamo wngkha? Tamo wngkha? Lotni bihik tongwi manya, bini a chwngsacha nok, a rangchak richak, a town no naithokjakmani bagwi, ayang phaisingo mokol kwbangni bagwi, ayang phaisingo bwkha kwbangni bagwi, tamo wngkha? Kaitor saka uphilwi ta naisikdi, uphilwi naisikha, naisikma bai tamo wngkha? Somni holong thong wngwi arono kwchai torokha. Tei Lot tei bini bwsajwk khoroknwi simi se save wng sio, bihik khe save wngya no wngya, lama ordegeno holong wngwi se kwchai torok sio. Same, tini borokni life o obo haino wngwi tongo. Kaitor sao 100% ani yang nwng asa di, 100% nwng ano depend khlai di, phiya borok khe tamo sao, tei kisisa ang ayang phaisingo nasigwi naisiwano, tei kisa ang ayang phaisingo asa siwano, abo hai khe borok tamo wnglai depend khlai laio. Hai khe ba swngchar phaising asa laio, Aboni bagwino kwbangma Kaitor yaphana muchungjakmani chini nukhungo, chini langmao sokpaiya wngwi thango. Oh, shakara lara magara baste khe. Oh, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Nini revelation ni bagwi, nini phwrwngmung ni bagwi. Hallelujah. Kha khlai norok buji tongo tei saimanwi tongo. Hallelujah. Phani khe chwng elambak khulok laiano. Teibo tamnai tamsa elambago tini chwng Titus khulok laiano phaidi. Hallelujah. Titus chapter 3. Hallelujah. Titus chapter 3, chwng o khulok lai phai, verse 1 ni simi pori lai, hakhe chwng buji man lai, remind the believer to submit the government and its officer hinwi sao. They should be obedient hinwi sao. Hallelujah. Always ready to do what is good hinwi sao. Tam sao jaga, mane joto poito khlainai rokno chwng government officers rokno tei government ni authority rokno bo chwng respect ma rwnai, borom ma rwnai. Okay, they should be obedient, kok khnanai ma wngnai. Tei tamo always ready to do what is good, tei kaham no khlainani bagwi chwng jotono tiyar ma tongnai. Hallelujah. Kwbangma jorao chwng government ni rules and regulation rokno gosina nailaiya wngwi thango, dut hwnwi hwnlaio. Abo hai tang di. Government haino khajakya. Kaitor baithang kharwi riya hwnkha hwnkhe kaisa government phano khajakya. Kaitor baithang bebakno control khai tongo. Bini decision sara ke kaisa jaga phano mungsa swk wngya. Bwkhnai twngsa koknani phano bini permission sara wngya. Hallelujah. So aboni bagwino Kaitor elambakni bisingtwi, Paulni bisingtwi, hallelujah, obono phwrwngwi tongo chwngno, tamo hwnwi government authority no borom khlai di, tei borok thani submit khai di hwnwi kok khna di hwnwi sai tongo jaga. Hallelujah. Yagulo tam sanai di, they must not slander anyone and must avoid quarreling. Instead, they should be gentle and show the true humility to everyone hwnwi sao. Oro poito khlainai rok kok sai tongo. Ang haino borok jotoni kokno oro ang share khlai tongya. Even chwng already nugo, remind the believers hwnwi sa oro poito khlainai rokni kokno sawi tongo. Hallelujah. They must not slander anyone and must not avoid quarreling hwnwi sao. Walaimung, hai khe kwbangma jolimung, naslelaimung, abo poito khlainai rokni bisingo mwchangya hwnwi sao. They should be gentle hwnwi sao. Belai kheno khom khom borok, tei and show true humility to everyone hwnwi sao. A je kaham tomung, borok kahamni mari, abo chwng ma phunuknai. Saboni thani o, joto lukurokni thani ono. Hallelujah. Praise the Lord. So, aboni bagwino chwng, okay, Kokborok tam swijak tong verse 1 o, nwng nini borokno hai hwnwi muitu khlai rwdi. Bubagra bai ha bubagra rokno borom khlai di. Okay. Aboni yagulo tamsa borom khlai di, borokni kok khna di, phiya bebak samung kaham khlaina tiyar tong di hwnwi sao. Hallelujah. Khoroksano phano hamya ta sa di, ta walai di, phiya kwtha laiwi bebak borok bai kwchang kwchang khe tong di. Amen. Hallelujah. Walainano chwngno phwrwngya. Kok banglainano chwngno phwrwngya. Kwchang kwchang khe tongnani se phwrwngo. Tei government authority rokno borom rwnani, respect rwnani abono chwngno phwrwngo. Phaidi, chwng haino borok siya, saimanya abo hai borok hai chwng wnglailiya tei baithang Kaitor elambakni bisingtwi obono phwrwngwi tongo, jotono borom khlainani, respect rwnani, walai thai kwrwi, jolai lai thai kwrwi, kwchang kwchang khe kwthai tongnani obono chwngno phwrwngwi tongo. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Tei yagulo tam swijak tong verse 3 o hwnkhe, "Once we too, we are foolish and disobedient," hinwi sao. Tangwi male Jisuno mannani slai swkang chwng bo haino belai kok khnaya, disobedient tei butua wngwi tonglaimani chwng. Tabuk to chwng Jisu Khristo sok paikha ble, phadi tabukle chwng swlaijak lai siwano, tabukle chwng kok khnanai wnglai siwano, tabukle chwng obedient wnglai siwano, tabukle chwng belai kheno extraordinary, belai kheno kaham bai kuplung wnglai siwano. Amen. Hallelujah. Tangwi male chini a past life, a thangjak kwcham langmao joto kok khnaya, tomung sitra, walaimung, jolimung, abo bai chwng kuplung wngwi phaikha, taile chwng tabuk tamo? A hamya bai chwng tai mesenjak lai liya, hakhe a tai hamya o chwng kubul lai liya. Tabuk chwng kok khnanai wnglai sinai, tomung kaham bai kuplung wnglai sinai, belai kheno gentle, belai kheno kha kwsrang wngwi, kha kaham bai khe se chwng kuplung khe tonglai sinai. Amen. Hallelujah. Tei tamo sa o jaga, "We were misled and become slave to many lust and pleasures," hinwi sao. Mane, chwng Jisuno mannani slai swkang tamo? Kwbangma tongmung chaya, kwbangma sitra muchungma aboni seleng wngwi chwng tonglaimani. Haini bwla na, tini kwbangma borok hamya sitra bai kwlwk lai, legi lagwi sitrai tonglai. Means tamo? Tini drugs chao hwnwi hwnlai siklarokno. Drugs da a borokno cha, na a borok da drugs no cha? Kaham khe nai nai di. Hallelujah, praise the Lord. Tini sikla chalai tamo se drugs nwng kha hinwi sao. Sikla chalairok drugs nwngya, drugs se sikla chalairokno nwngwi tongo. Tangwi hwnba le seleng khatwi tongmani bagwi. Muchung khe wostari kai phaimano a drugs no. Phiya ba tamo ang drugs ni seleng khatinai, ang chuwak ni seleng khatinai, ang kwbangma tongmung sitra ni seleng khatinai, ang muni wngwi tongnai hinwi bororok abo hai khe sak bedogwi rimani bagwi se tini kwbangma muchungma sitra tongmung hamyani borokrok seleng wngwi tongo. Yagulo tamo swijak tong, "Our lives were full of evil and envy, and we hated each other," hinwi sao. Aswk khe tongmung sitra phola hamyani tongmung bai kuplungwi tongmani chwng Jisuno mannani slai swkang. Tamo wnglai? Khoroksa tei khoroksa na simi se nasle laio, khoroksa tei khoroksa hamjagwi simi se maya wng laio. Abo buphuru tongmani chini life, Kaitorno manya, hakhe ba manya kho, Kaitorno siniya kho, Jisu Khristono poito khlai maya kho, abo hai phuru se chini abo hai life langma tongmani. Tabuk le chwng Kaitorni nukhungni borok wngkha. Hallelujah. Tabuk le chwng belai twlangsa wngkha. Phaidi, tabuk le chwng swlaijak lai siwano, swlaijak Jisu Khristo lama sok pai khe ba, a kaham no tabuk le chwng phlai siwano. Amen. When God our Savior revealed his kindness and love, hinwi sao. Hallelujah. Chwng hamyani muni khati tonglai phano, tong sitrani muni khati tonglai phano, kwbangma hamyani, kwbangma sitra tekto tamnai mwnam swnamni chwng seleng khati lai tonglai phano. When God our Savior revealed his kindness and love, hinwi sao. Jephuru baithang Kaitor aswk chwng sitra position o kwlai tongphuru bini hamjakmungno phunukha. Hallelujah. Chwng sitra hamya kwlai tongphuru jephuru bini hamjakmungno chini thani phunukha. He saved us not because of the righteous thing we had done, but because of his mercy, hinwi sao. Bo chwngno sotonwi nahakha khe save khlaikha hinwi sao, a thwimung mwnam sitra hamyani yakni chwngno sotonwi nahakha hinwi sao. Abo chwng samung kaham khlai tongkha, aboni bagwi bo omorokno khlai paiya, baithang Kaitor chwngno hamjakmani bagwi se. Hallelujah. Khairokmani bagwi se chwng mwthangjagwi mano, chwng save wngwi mano. Hallelujah. Nai nai khe chini je tomung bai chwng kwlwkjak, nakarjaknani joggo ya chwng. Chwng Kaitor bai tamnai nakarwi haino hai kahamo aswk rwjaknai ama hai joggo tongmani ya chwng. Tamni aswk khe mwnam thaio, sitra thaio, chamung hamya, nwngmung sitra, kwbangma tomung hamya bai khe kwlwgwi leta pata wngwi tonglaimani chwng. Phiya ba Kaitor aswk khe khairok kha, waisa baino bini a khairokma bai khe chwngno kaham position o aswk rwi rwphaikha, kaham position o chwngno tonwi rwphaikha. Hallelujah, praise the Lord. Tei yagulo tamo swijak tong, "He washed away our sin," hinwi sao. Chini joto sumsokno suchai rwbaikha hinwi sao. Amen, hallelujah. Tongthokjaknai koi khe deba bo? Tongthok di hino abono sal brum brum. Tongthok di, chini sumsokno Kaitor baithang khairogwi suchaui rwbaikha. Chwng tabuk a sumsok bai kuplung da? No, Jisu Khristoni thwi bai suchajak kwthar kaham se. Amen. Hallelujah. Giving us a new birth, a new life through the Holy Spirit hinwi sao. Chwngno Holy Spirit, Phola Kwtharni bisingtwi kwtal life, kwtal langmano rwphikha. Amen, amen. Oh, shakara laraba garaba stiki. Oh, ratha, hallelujah. Thank you, thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Khasrang di abono, tongthok suk di. Tangwi Holy Spirit no rwui, Phola Kwthar no rwui, chwngno kwtal life, kwtal jibon no Kaitor haino hai rwmani bagwi hambai rwdi Kaitor no. Amen. Hallelujah. Yagulo tamsa, "He generously pour out the Spirit upon us through Jesus Christ our Savior. Because of His grace, He declared us righteous and gave us confidence that we will inherit eternal life," hinwi sao. Tamo, "Because of His grace, He declared righteous," hinwi sao. Bini kahamni bagwi, bini khairokmungni bagwi bo chwngno tamo hwnwi declare rwkha? Righteous. Soi chasukjak borok, soi kaham borok hwnwi declare rwkha. Sabo? Government da swngcharni? No, baithang o swngcharno swnamnai, chwngno swnamnai, bebakni Malik Kaitor Jisu Khristo twi chwngno tamo hwnwi declare rwkha? Kwthar wngkha hwnwi declare rwkha, righteous hwnwi declare rwkha. Tabuk aswk Kaitor declare rwmani kwthar hwnwi kaham hwnwi nwng sak sak tongmano ang Jisu Khristo twi kaham wngkha, kwthar wngkha hwnwi gosi maya hwnkhe abo nini bepar. But nwng tongmungno saimankha, sikha, Jisu Khristo ni bisingtwi Kaitor chwngno kwthar khlaikha, hamchajak khlaikha hwnwi nwng tongmungno buji mankha hwnkhe, sasiri nini bukhugo, "Ang Jisu Khristo twi kwthar wngkha." Baithang Kaitor declare khlaikha, "Ang tabuk kwthar se, borok kaham se, soi kaham se," hwnwi nwng gosiwi mankha tei gosi sidi. Amen. And hwnwi sao, "Oh, that we will inherit eternal life," hwnwi sao. Tamo? Baithang Kaitor chwngno kwthar hwnwi nakha tei bini borok khlai nakha ba, chwng tabuk tamo mol brumni langmano baithang Kaitorni bisingtwi chwng yachagwi mankha, receive khlai mankha. Hallelujah. Praise the Lord. So, aboni bagwino chwng o jaga kwbangma teibo nugo, chwng pori thangkha hwnkhe norok tola phaisingo pori naidi, buji manano. Ang tobo pori suwando, verse 8, chapter 8, sorry, chapter 8, chapter 3 ni verse 8 ni simi pori suwando. This is a trustworthy saying that I want you to insist on this teaching so that all who trust in God will devote themselves to doing good. These teachings are good and beneficial for everyone. Do not get involved in foolish discussions about spiritual pedigrees or in quarrels, hwnwi sao, and fight about obedience to Jewish law, hwnwi sao. These things are useless and a waste of time. If people are causing divisions among you, you give a first and second warning that tamsa, have nothing more to do with them, hwnwi sao. For people like that have turned away from the truth, and their own sins condemn them, hwnwi sao. Hallelujah. Ang English bai porima ba baksa buji maya phano wngkhana. Ang Titus pori tongo do, Tit pori tongo. 8, 9, 10. 8, 9, 10, 11 jora ang porijak. Okay, Tit, Pito, nwng tei bo upload khai de khe tei tongnai rok pori manthwng. Okay, belai hambai. 8 o tamsa o kok soi se Kaitoro, Kaitorno poito khlainairok samung kaham khlaina naithwng hwnwi nwng o kokrokno kwrak khe sadi hwnwi ang naio. O kokrok wngkha borokni bagwi kaham tei nangkukmani. Hallelujah. Verse 9 tam swijak tong, abo bo haino tamhnai rwi rwdi. Oro chwng tam nukha hwnkhe naidi, o je kokrok chwng Kaitorni bisingtwi mwthangjak kha. Chwng Kaitorni bisingtwi borok kaham wngkha. Kaitorni bisingtwi chwng belai special wngkha. Oborokno chwng phobo phwrwnglai tai, tei chwng o kogono chwng bachaui teibo confident khe chwng yapribo selai thai Kaitoro. Hallelujah. Praise the Lord. Obo hai kheno chwng 9 no tamo nuk hwnmale, 9 no khe obo hai khe nugo, tamo khe kok nangya salaima rokno khibidi hinwi sao. Hallelujah. Foolish discussion hai khe ba kwbang kok nang nungya chwng salai diba, aborokno chwng ma khibilainai. Tang hwnmale abo tei chini bagwi liya. Pinai, pirni mung bwtang kolok rokno khibidi, walai suglai wngma rokno bo khibidi, kerongni bagwi kok banglaimano khibidi, aborok mungsa bo chukya hinwi sao. So chwng oro swrai swrai nugo. Nang nungya aborokno chwng tai haino discuss khailai, chwng time waste khailai thai kwrwi. Chwng aborokno chwng khibi ma rwlainai. Kaglai phuilai khlainai bororokno waini hus wngdi hinwi sadi hinwi sao. Haino kwbangma borok tongo je walai rwnai, kak rwlainai, hai khe ba kwbangma kok sitra sarwi borokno khaknwi khlaio, khaktam khlaio, khakbrwi khlaio, swkaknai, abo hai borok tongo. Aborokno tamni sa wainwi hus wngdi hinwi sadi hinwi sao. Wainwi jora bono phwrwngdi. Aboni ulo bo bai ta tongdi hinwi sao. Tongmano busu bujiliya bo. Abo hai tongmung sitra hamya baino continuously bo yapri se wngkha khe a borokno wainwi hus khlaidi. Wainwi yagulo soro bo swlaijakna naiya hwnkhe bo bai tei tongna nangya. Bono avoid khlaidi. bini kokno bo tei khnana nangya hinwi sao oro. Nwng saui mano, abo twi borok wngkha bwkha sitra hinwi sao. Bwkha sitra, so bwkha sitra wngkha tamo bini sumsokno, bini chayano phunugo hinwi sao. A je kwbangma chaya tamnai, a hamya tongmani bini chayao, chaya tongmano phunugo hinwi sao. So oborokno chwng srai srai wngthai. Hallelujah, kwbangma jora tongla na, borok bujina naiya. Bujiridi bono waisa wainwi. Okay, aboni yagulo soro bujina se naiya khe tei tamo khlainani ba? So yakarwi rwdi. Tei aro time waste ta khlaidi. Tei kubun jagao time invest khlaidi. Amen. So chwng oro srai srai chwng nukha. Ang tini aswk Bible verse norok thani yaphar glak. Phadi obono chwng tini clear wng laiya. Chwng respect jotono ma rwnai. Kaitor chwngno kaham khlai rwmani. Aboni bagwi Kaitorni thani chini bwkha kwbangna nangnai, chini a samung bini phaisingmang bebakna nangnai. Tini chwng aswk kaham position o sok paimani, obo nini ani samung kahamni bagwi ya, baithang Kaitor khairogwi chwngno o position o tonwi rwphaikha. So phaidi, swngcharni borokno respect borom bebakno rwnai, but chini a samung, chini joto supply khlainai, chwngno charwi tongnai, khandwi tongnai, mwthangwi tongnai Kaitorno chwng fully depend khlai laiano. Mungsani bagwi phano swngchar phaisingo ta sadi, bebakni bagwino Kaitorni phaisingo mang chwng asa laiano. Amen. So phaidi hwnkha khe, kha khlai norok tini bo haino mungsa swk kwtal receive khlai khena, tei Kaitor tini bo ani langmao aswk jora ang manwi tongmani bebak nini mang se Lord. Apha, hambai, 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 virus kwrwi khe nwng tongmani. Lord, teibo hambai Lord, nwng belai kheno healthy khe tongmani bagwi. Teibo hambai Lord, chwngno oro je family nwng kharmani bagwi Facebook ni bisingtwi Lord. O family haino ereng nang nungya, abo hai family ya, obo soi nwng chongwi namani family se, obo nini hamjakmani family se. O family ni bisingtwi nwng kwtal yapri, kwtal phan rwui nwng bless khlai tongo Lord. Tei, Lord, nini mung chwngsa changwi tongo Lord. Hallelujah. Thank you Lord. Nwng Sodom and Gomorrah o 10 jona borok se nwng naimani Lord. Tomung 10 jona borok kaham tongkhe nwng mungsa phano Sodom and Gomorrah no khlai glak khamu. Phiyaba Kaitor nwng aswk khe kaham. Hallelujah. Nono je asai tongnai abo hai no nwng kati rwkha, nwng Lot no kati rwkha, a thwimungni yakni nwng phiyok kha. Hambai Lord, obo hai khe nwng chwngno kati rwi tonmani bagwi. Tripura haste nini se Lord, Tripura haste ni joto borok nini se Lord. Hallelujah, hallelujah. Teibo hambai Lord, Tripura haste o nono surinai, nono khulumnai, nono kirinai, nono borom khlainai, nini o asanai, abo hai khe nwng swnammani, chongmani, tei Lord nwng chwng develop khlai rwi tonmani bagwi nini o hambai Apha. Thank you Lord, thank you Lord, hallelujah. Phari chwng Tripura haste ni joto government ni joto staff, minister, MLA, MDC, EM rokno chwng Kaitorni thani yaphar lai. Tangwi chwng thaisingo sai mankha. Chwng borom ma rwnai. Abo simiya bebakno Kaitor se chongmani ba, Kaitor se swnammani ba, Kaitor se bebak authority no borokni thani yapharmani phari. Aboni bagwi Kaitorni thani chwng submit khlai rwlaiano. O shakara la ramagara bastiki Lord, Tripura haste nini si. Tripura haste ni joto minister rok nini si Lord. MLA rok, joto cabinet ministers rok nini si Lord, joto official staffs rok, ADC ni joto EM, MDCs rok, joto official staffs rok, Apha nini thani yapharo. Hambai Lord nwng aswk khe hamjakmani bagwi. Tripura haste nini si Lord. Tripura haste ni borok nini si Lord. Tripura haste ni joto ministers rok, joto official staff rok nini si Lord. Kaham uansukmung rwgwi yapri sernai nwng si Lord. Hallelujah, nini thani submit khaio bebak. Nini thani submit khaio bebak. Hallelujah. Tangwi hwnba Apha chini control bai, chini muchungma bai mungsa phano wngya. But nini control, nini muchungma, nini yapri serma, abo chini langma perfect khlaio, chini langmao kwplai khlaio, chini langmao belai chwngsasa khlaio. Lord, aboni bagwi nini phanno se depend khlaio. Nini twi dulmano se depend khlaio, Lord. Oh, shakara lara magara bastiki. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah, hallelujah. Church, aboni bagwino tinini o sal belai khe Kaitor chwngno hamjagwi yapharmani sal. Aboni bagwino bini kokthai bai bo chwngno bless khlaikha. Aboni bagwi chwng Kaitorno phadi chwng hambai rwlaiano. Tei obo hai kheno chwng Kaitoro mang hambai rwlaiwi, Kaitoro mang chwng asai tonglaiano. Tini swk jora nwng thwiya, tini swk jora nwng kwthang because of God only. Naidi kwbang bororok virus bo twma twma phongwi jora wngya sini thwi tongbaikha. Phiyaba nwng ang tabuk phano safe tangwi because of God, Kaitorni jarwi. Abono nwng ta pokdi tei o kok kubuino nwng srapsani bagwi pogwi ta thangjakdi tei avoid ta khlaidi, obono accept khlaidi, Kaitorno hambai rwdi. Bo nono aswk khe naikolwi tonmani bagwi, bo aswk khe nono bless khlai tongmani bagwi, nini langmao, nini nukhungo, nini joto samung humungo bo nono chubai tongmani bagwi Kaitorno hambai rwdi. Hallelujah. Praise the Lord. Norokni keboni testimony hai khe ba mungsaswk request rok tore tong, tongkhe norok share khlaidi. Chwng pal khe Kaitorno hambai rwlaiano. Tomono mungsaswk hamya tongkhe abono chwng rwkhlai rohorlaiano. Tomono kaham hwnkha khe phari chwng Kaitorno bless, Kaitor chwngno bless khlaima bai Kaitorno chwng honor khailaiano, respect rwlaiano, hambai rwlaiano. Hallelujah. Keboni? Oh, shakara lara bagara bas. Keboni testimony, hai khe ba keboni tamnai Kaitor bless khlaimani kokrok, abo hairok tomono tongo hwnkhe share khlaidi. Pal khe chwng Kaitorno hambai rwlaiano, tei tomungno mungsaswk hamya bai nwng mesenjagwi tongkha, hai khe ba hamya nini life o sokpai tongkha khe chwng poito bai khe Kaitorni thani o chwng a hamyarokno tamnai Jisuni mung khe rwkhlai rohorwi Kaitorni thani o chwng a kahamni bagwi chwng yapharwi rwlaiano. Hallelujah. Praise the Lord. Naidi, obo kaisa srai srai saimandi, o je swngcharni situation, obo tamnai teibo worse wngnai, mane teibo tabuk je wngwi tongmani o situation, oboni slai teibo tamnai pusukya wngmani, hai khe ba kwbangma lama khajakma, abo hai phainai do. Oborok, mane, thagwi thangnai hinwi nwng ta uansuk di. Obo teibo extend wngnai, obo teibo phainai. Phiya ba obo hai jorao phano Kaitor nono hamari rwui, bless khlaiwi, belai kheno morok position o tonwi, secure position o tonwi, chwngno hamchajak khe naithok khe chwngno Kaitor tonwi mano. Aboni bagwino chini babu wngkha special babu. Hallelujah. Chini babuni slai saka tei kebo phan kwrwi, bo simi se lobjaknani joggo, aboni bagwi Kaitor simi se. Amen. Kha khlai norokni tini mungsa sharing hai khe mungsa swk testimony rok kwrwi na, kok kwrwi. Tomung norokni personal testimony norok muitu mano ba Kaitor norokno abo hai khe bless khlai khe abo hai rok tongo hwnkhe norok WhatsApp rogo phano text khai rohordi ano. Tei Messenger rok phano rohorwi mano, no problem. Tei ang abono koinai norok tomungno mungsa swk, yes, brother, ano o area o help khlai di, ang Kaitorni bisingtwi ang norokno chubanani bagwi chaitoknai. Ang sisukha, saimansukha hwnwi ang omo hai khe live o phaimani ya. Tei norokno ang saimano sisugo, aboni bagwi ano phone khai di ba text khai di hwnwi ang norokno samani ya. Hallelujah, phari Khristo to chwng takhuk tei bukhuk ba, hai khe chwng brothers and sisters ba, khoroksa tei khoroksa encourage khailaiano, khoroksa tei khoroksa chwng chuba laiano. Mane mansukha aboni bagwi ya, je tongmano chwng share khlai laiano, tei abo baino chwng bless wng laiano. Tang hwnle chwng nukhung kaisani borok se. Hallelujah. So jephuru phano malai laio, lama rogo phano please avoid ta khlai lai di. Ang tomono ang siniya phano wngmano, norok ano sini tongo hwnkhe kok salaiano, obo khe chini halokno chwng teibo phuar laiano, teibo kwbang khlai laiano. Tang hwnle chwng wngwi mano o parani, o parani, but Kaitor hwnkhe chwng nukhung kaisa se, nukhung kaisani borok se. Hallelujah. Praise the Lord. So aboni bagwi swrapsani bagwi phano ano bo norok bui tangjak di, ang bo norokno bui wngjak ya. Chwng Kaitorni bisingtwi Jisu Khristo twi nukhung kaisa se, belai hamchajak se. Hallelujah. So ang tei aswk kok kolok lok rwna thanglak, khwna kwtal topic, kwtal Kaitor je phwrwngna muchungjakmani, abono twi chwng swrwng lainai. Tei khwnani bagwi norok ready wngwi tongdi, tini aswk wng sitwng, tei ang obono koinai tongthokmang tongdi. Tei obono sanai Kaitor bai kok samang tongdi, tei obono sapinai Kaitorno hambai rwmang tongdi. O duty kaithamno ta pokdi. First duty tamo? Tongthokmang tongnani. Ha, ha, ha. Tei kaisa second duty tamo? Kaitor bai kok samang tongnani. Yes. Third duty tamo? Bebagono Kaitorno hambai rwmang tongnani. Hallelujah. Praise the Lord. So phaidi hwnkhe sabo sabo gosina muchung ani logi logi. Ang le tongthokmang tongnai hwnwi. Yes, tei sabo gosina muchung ang Kaitor bai kok samang tongna hwnwi. Kok samang tongnai hwnwi. Tei sabo gosina muchung ang bebagono in every circumstances ang Kaitorno tamo hambai rwmang tongnai hwnwi sabo gosina muchung, je gosinai borok hamchajak. Tang hwnle, hallelujah, chini thani tinta duty. O belai most important. Hallelujah, tongthogwi tongnani, Kaitor bai kok samang, suri sanmang tongnani. Third duty hwnkhe bebagono Kaitorno hambai rwmang tongnani. Tinini bagwi Kaitorno hambai rwdi. Hallelujah, tini sak kaham, hambai rwdi Kaitorno. Tini je samung kaham ma chamani hambai rwdi Kaitorno. Tini je nwng kwthang tongmani hambai rwdi Kaitorno. Tini nwng je samungo kaham khe thangwi kaham khe kiphilwi phaimamani hambai rwdi Kaitorno. Hallelujah. Hama naima tongmani hambai rwdi Kaitorno. Nini bwkhanai tongmani bokhorogo hambai rwdi Kaitorno. Hallelujah. Kwbang borokni bokhorogo bwkhanai kwrwi nini tongo, Kaitorno hambai rwdi. Tongmani kwrwi hwnkhe no problem. Aboni bagwi Kaitorno hambai rwdi. Tamole in every circumstance bebak jorao no Kaitorno hambai rwmang se tongdi. Hallelujah. So, phaidi hwnkhe tini aswkno sithwng jotono hambai khnani bagwi ready wngwi tongbaidi. Tei norokni feedback Kaitor bless wngmani abono please norok message, video, audio just khe phano rohordi. Hallelujah, Kaitor norokni testimony jephuru norok rwo Kaitorni mungwi, tang automatic Kaitorni mung chwngsachango. Tei Bible o sajak tongmani hai, luku bwskango ani mungno sakhi rwnairok. Hallelujah. Chuknohao bo Kaitorni bwskango Jisu nini ani bagwi sakhi rwnai. Amen. So, phaidi hwnkhe aswkno sithwng jotono hambai. Kaitor kaham, bini khairokma paiphlaiya.